na pod. Lahi na pod. Kani na pod. Kani. Tara. Turun. Sarada. Oh. Sarada. Oh man eh. Sarado. Sarado. Ano na Sarado. sarado? Ano na sarado? Sarado ang Sirado ang again. Kani na pod. water ko. English po. Tara. Kani. Casa. Ano eh? Aso. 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 Kani. Ipakita na ko ni mama. Aso! Nagkusugayo. Kanina po. Kani. I-challenge ti ka. Kani. Ijak ko. Awa. Tara. Tara, lisod na ni. Isada. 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 Awa. Age. Lasada. Kanisa. Unsa kali tingo kani? La. La. Kani ay mani ay. Unsa tingog? I. Eh. Then kani. Then kani. Da. Oh, sige. Basa. Isada. Basa tanan. Isada. Dili walay A na. Sige. Kanila. Isa. Tanawa sa wala may. Is. Di. Ah, letter A. Is. Di. Dili. Is. No. Unsay sound ani? Sound. Sakit na ako. Ay sus. Unsay sound? Ay mo sakit. Last 3 na lang, last 3. Hapit na. Trin pa o. Sige. Three Again. ka lang. Focus. Sige. Isada. Mm. Isada. Wala yung letter A ni. Isada. Kanisa ay una, kanisa. Isadi. Wala yung A. Kansa ni? I, unsay tingog sa I? Kani S, unsay tingog? Isada. Mm. Isada. Wala lagi letter A. Isada. Lingkod. Lingkod. Lipin ako. Ali isa. Kani unsa ni pagbasa? Lipin ako. Tudlo pa si Papa, wala pa tanong man. Kani unsa ni pagbasa? Kana, tanawa. Kani. Oh, basa. Is. Kani. Oh, basa. Isda. Mm. Isda. Oh. Isda. Isda. Isda raman di ay. Isda. Sos, duha na lang. Ako nang gikuha. Ha? Ako nang gikuha. Doon sa dire. Kuha na rin mga isda. Oh, duha na lang ha. Kanina pod. Asi ko na. Army pa ka na pang. Napalisa. Army pa ka na pang. Dili pa ka pulisana. Alisa mo. Tara. Tara. Ay, sa. Tara. Buko. Tara. Come here. Last 2 na lang. Tara. Kaba. Kabao. Kanisa. Kabo. Sige. Kabo. Ano ni? Kabo. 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 Kani. Kani, last. Last. Lisod ni siya ha. Lisod. Lisod. Lisod Last ni. na na. Last na ni siya. Sleep naman din.
Time to sleep na pang. Oh, One. ano yung saan eh? Tap. No. Two. Ganun sa una. Topic. Sa'yo naman. Topic. Tubig. Again. Topic. Kani sa. Kani. Topic. Kani. No. Basa saan eh? Usay sound. Usay sound ano eh? Unsa bang? Usay sound ano eh, nga word, nga letter. Pa. Pinuangan ka pang kabalo na. Kani. Pang. Sige na, unsa ni? Usay sound ano eh? I. Usay sound ano yung I? Usay sound sa I. Din kani. Stop sa jud. Sige na, last na ni. Magdungag kog lima ron. Ayaw. Oh, sige. Sige. Garbage. Tarunga. G. Madungag o g. Basa tanan. Bye. Nganong bayig? Ay mani. Sige. Ba, sige. Tarunga. Bye. Egg. Say bayig. Wala man na yung letter A. Sige. Tarong. Ay sabi. Sa gali ni, say tingog ani. Say tingog ani. B. Ani. Ani. G. Big. Oh, Big. oh, kani. Letter T man eh. Yeah. Letter T man eh. Sige. Kani. Pagbasa. Big. Big. No. Big. Unsa ni mo pagbasa? Big. Ugat. Isa man to. Ito man to. Ugat kayo. Oh. Again. Bugat. Sige na. Bugat. Basa. naman good Read. mo. Bugat. Read. Bugat. 1, 2. Ayaw. Oh, Ayaw. basa. Bugat lang. Bugat. Basa. Big. Again. Sige. Dili ta. Usa man ni sa. Unsaon ni pag unsay sound aning you. Sige na. Dali. Unsay sound sa you? Basa. Big. Sana. Sige. Ito to. Big. Basa mo na siya. Big. Oh, usa man ng tubig. Tubig. Tubig man. Tubig man na Tubig. Last na to. Ikaw. Kapoy? Ay, dili magkapoy-kapoy. Mag-study man.